АлхьамдулиллахӀ, хӀинца дукъехь болх дӀаболийна кхо, дукъехь а дан. Экскаватор хӀинца дукъ тӀе хьалаьлла. ХӀара догӀун мацах кхо мушташ шу дийцина ду-кх. И дохьа гуш некъ бу. Йоккхаза дукъ хьала яьлла. ХӀинца яра дукъ хьа деш, ши некъ баккха. ДӀайолаелла йолуш экскаватор ю-кх вай. АлхьамдулиллахӀ. Ӏавел. Хьамзат ву чувуш. Ау. Сентябрь беттан кхозлагӀа де ду вайна, де аьлча Ӏуьйре. Барт даьлла уьссалгӀа сахьт доладелла. ХӀокхуза хьа а кхаьчна, техника хьалалатина. ХӀара йохъеш дохку. ХӀара экскаватор. ХӀинца меттигера цхьа жимма шена меттиг тайина дӀа чу йосса езаш ю и догӀу. ТӀаккха кхузара бульдозериг чу тоьттур ю. Эс тӀехьа атлетчо гидромолото боху бийр бу тӀечунна. Йоккхаш дегӀавала безаш ву кхо некъ. ХӀинца экскаватор хьала яьлла метта дӀахӀоьттина, болх бан. ХӀара мас чу кхосса. Артур гидромолотан солидор тухуш ву. Сара ткъа йоьгӀе дӀаволалур. АлхьамдулиллахӀ. ВорхӀалгӀа де ду вайн, меттиг хьадаьккхина, кхузахь вай болх беш, хьажир хан ду. Юьхьанца иза чу дийцина, иштта хьадаханера вай, кхо бӀе метр хилла некъ баьккхина вай цига чохь. ТӀаккха Ниндарюкера хьабош вай, Сесгош некъа тӀе, цунна дуьхьал дӀабигина вай. ХӀинца ю, цхьа солярка, йоккха солярка хьалдойла цигара. Бар метта аха, иза некъ ву, некъа дӀатухур бу вай аьлла иштта. ТӀехьа, и дар бахьана хӀун ду аьлча, вайн ницкъ воккхавац, лакхаволчу ницкъ хьалдийла, солярка да хьалда халжар ду вайн. Цундела, бар метта аха, кхуш некъ баьккхина, и нор цхьа 200 метр хилла метта, чолгӀа ю, я чӀогӀа чолгӀа ю. Иза, бар метта цунах дӀа а тоьхна, цигара тӀелийла, дӀалела вай, аьтту ди, деш вар, Дала мукъалахь. Бар метта, хӀай, 10 метр аха йиш ю, мел лора. ТӀаккха дехьа, дехьа чохь вай дӀабигина болу некъ, кхуза цхьана уровнехь, дехьа некъа уровнехь дӀагӀур болуш бу-кх Дала мукъалахь, цхьана эшарехь. Иштта хадин, ши баьрчӀ бу, хьан 50 куз. АлхьамдулиллахӀ. ЧӀогӀа дика гӀуллакх ду кхунах. Иштта. Делкъан хиллалц вуно чӀогӀа хаза де а дара. Делкъан хилчахьана иштта вахча лан чохь. ХӀара минца мел а хьала а айделла. Иза дехьа-сехьара хӀума гадоьлла кху хӀинца. Вахча чӀогӀа дара. Шийла яра. Тахана октябрь беттан 22-гӀа де ду. Иштта дӀабоьдуш болх бу кхаа беттехь. Кедийна мел долу. ХӀара дукха ахь хууш ду-кх, ахь таӀдеш, иштта дӀа ахь доьлхуш ду-кх. Чу дича иштта йоккха меттиг дац. Делкъан лахахь догӀа дара, лакхахь иштта ло дара, бахьашкахь алсамо диллина, кхидолчохь жима кхоссар бен кхин ахь ца диллина. Хьа а даьккхина, тхаьш тхоьццигара болх дӀаболийна дохуш ду. ХӀинца Дала мукъалахь йоккха меттиг ца йисинера. Ахьа а, тӀаккха иштта дӀа а дуьйладелира, дегӀадовла дийш ду. Некъе. Ахьмад ву-кх, солярки башха дахьа ву. Аха. Дика чу дехьа и. беттан шолгӀа де ду. Тхайна Дала белла ницкъ доккхуш бу тхо меттиг. Дала мукъ лахь, хӀинца йоккха меттиг яц. ТӀаьхьа а йиснарг. Но дехьа хьагуш болу некъий. Дукха хӀума тӀе ца везаш, дӀанисделла тхо. Кхо де хьалха дика водина лела чохь. Эслаьцна тхайн буьллу дуьхьа хасам хьала яхийтина. Некъ цӀанбира оха, ца цӀанбина аре. Стомар дийнахь селхана хьале ахьа долу делла хир дацара. ХӀинца хӀара кӀира хаза гойтуш ду вайн тахана, хӀетте-ветте хаза а йогӀу а гойту вайн. Дика деш дӀадаьлла. Йоккха хьевгӀи агӀонашкахь дисана мел а. АлхьамдулиллахӀ. Ноябрь беттан уьтталгӀа де а ду. Иштта хаза дӀабоьдуш болх бу кхузахь. Иза хьадахьаш долу чкъор чекхдаьлча, дегӀан тахана чекхна дер дац и, кхана делкъана хилла дер ду, Дала мукъ лахь. 4 метр, 8 метр, 5 метр герга ахь хӀоттар. Селхана тахана хуьлу кхара. Ноябрь беттан 14-гӀа де ду. Иштта солярка дахьаш тхуна хьалавеана Мухьаммад-Эмин. Эми, а чиннаг дӀа ма ца даьлла? Пластмассовый чу. А цунна чу дота доьттара эша, экскаваторна? Ша деана солярка ахьа а даьккхина хӀинца ахьа ваха хьаволуш валкх Мухьаммад-Эмин. Тахана хӀокхара хьаьжча, цхьа хьаьхкина меттиг ю. ХӀара йогӀа еш, жакъун тӀе Ӏахкхаьчна тхо. Меттиг чу теттина, масса сацаро жимма ницкъ бо тхуна, делахь. АлхьамдулиллахӀ. Бала дӀабоьдуш бу, тӀетаьӀӀана. Отбойник, дехьа агӀо. ЖӀов тухуш йолу. Делкъана хилларг кхузахь болх бинера цо. ХӀара кхузара масса чу кхуьссуш ю. Ноябрь беттан 16-гӀа дийнахь Ӏуьйре ю. ХӀокху Ӏуьйранна хьа а даьхкина, тхайн болх дӀаболийна лоруш ду-кх. ХӀара йолуш йолу хӀинца Дюсан салаьтта хьалайолуш ю. Ва меттиг, цо жӀов тухуш йогӀун меттиг. Къинах кхосса, хьан чу йогӀуш хӀара. Цуьнан да ю-кх. ХӀинца. Иштта лам хадабеш доккху тхо. Хьуна Дала белла ницкъ. Дика аха ино яра. ХӀинца яра тӀаьхьа лаьцна хӀара меттиг. Тхайна заправка хьалдовла, ахьадовла дитина ю, хӀара дӀаяккха езаш ю. Иштта аса дуьххьара дуьйна хадийна кхо лам. 30 метр сов яьккхича, дӀогара кхин цхьа чкъор хьадолийна. ХӀара экскаватор сехьа ялайолу, и дӀогахь гидромолото йогӀу меттиг чу кхосса. ХӀара гидромолот хӀинца шу ца лаьцна хьалаяла дагахь ю-кх. Ноябрь беттан 21-гӀа де ду-кх чекхдолуш. Иштта кхин рогӀера цхьа чкъор эцна дӀадоьлхуш ду-кх хӀинца. Лам хадеш, ахьа а беш, дегӀадовлийла еш кхуьуш. ТӀаккха ша кепара де а ду-кх хӀара. Тахана ноябрь беттан 24-гӀа дийнахь Ӏуьйре ю. Хьа а даьхкина меттиг тхан техника хьалалаттина, хӀара йоххаллич, хӀокхунна смазка а еш, хӀума деш ду, болх дӀаболабале. Иза Дала мукъ лахь болх дӀаболор бу. ХӀинца кхузахь тхаьш лелош дерг довзуьйту лаьара суна. Тхо хӀинца йоккхуш дӀагӀур болуш бу вайн некъ. Цу агӀор чу дахана ду тхо цхьа 400 метр некъ боккхуш. Цигахь цхьа хала дукъ дара. И дукъ ахха а йина, дойшал тӀаьхьа лодилча, Ӏадоьллча, кхуш дӀасаделла хала хир ду вайна аьлла, техника юха а яьккхина. ХӀинца хӀара лам хада а бина, иштта 30 метр хадийна вай, иштта лам бара кху дуьхьал лаьтташ. ХӀинца иштта хада а бина, кху юкъа чу дисина тхо. ХӀинца хӀара некъ лахахь вайн некъ болчохь 15 метр шуьйра хир бу. ТӀаккха иштта вайн меттигаш дӀа чу дисса дезаш ду. ХӀара хадес, цхьана баттахь, эха баттахь, мел кӀезга даьхка. ХӀинца и меттиг дӀа чу диссинчул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, хала а ю, чолгӀа а ю иза делахь. ХӀинца вай йоккхазахь хадийнарг санна иштта хала хӀума дац цигахь. Иштта дӀадела. Ноябрь беттан 26-гӀа де ду. Техника, хӀинца и дӀогара лам цкъачунна тхайна тоъал Ӏахаийна девлла тхо. ХӀинца дехьа ша тӀедехкича некъ боккхуш цу тӀе хьаладовлур ду тхо, Дала мукъалахь. И болх ца бинехьара довлур дацара, цхьа 30 метр сов Ӏахаийна оха. ХӀинца, Дала мукъалахь, техника дехьа воккхуш ду тхо, дехьахула тӀе а дехкина. И дӀо йозанаш яздина долу тӀулг болчохь, цигара хьа чу дахка хӀинца йоккха. ХӀо меттиг кхаьчча баьхкина некъан дуьхьал дахка. Тахана лам чохь. Иштта хенан хӀоттам бу кхойна. ХӀара техника хӀинца боккхачу новкъа дехьа воккхуш ду-кх тхо, цигара хьа чу дахка дуьхьал. Или цкъачунна тхайна оьшуш хуьлу и лам Ӏахаийна оха, цхьа 30 метр сов Ӏахаийна оха. ХӀинца цига хьаладаьккхича, дуьхьал даьккхича, цига тӀедовлур ду тхо, Дала мукъалахь. Цундела, Дала мукъалахь, хӀинца техника дехьа а яьккхина, дехьа хьа чу дийлур ду тхо болх беш. ХӀара ши некъ кхаьчна, гӀош ма тесна тӀаккха. ХӀара меттигехь йисина йолу меттиг Ӏаха а еш, шор еш хӀума дийр ду. Иштта хьал ду кхузахь. Ноябрь беттан 26-гӀа де ду-кх вайн. Яхьа йогӀуш. ШолгӀа экскаватор ю. Тхан некъа тӀехь хьема хиллехь тхуна яра боккхуш. ХӀара ца баьккхина йиш яцара. Дехьа а, сехьа а лаьтташ и нана лекха лаьмнаш дара. Йоккха вай некъ баккха безаш болу кийсаке хьал тӀе ца кхачадора. ХӀара ца баьккхина. ХӀара а баьккхина, цу гӀодаюкъе чу а диссина. Иштта дӀадуьйладелла-кх цу тӀехь болх бан. Дика болх бина цигахь, дукха хӀума тӀе ца оьшу хӀинца. ДӀагӀерташ ю-кх вай экскаваторш. ТӀаьхьа йогӀуш шолгӀаниг ю. ХӀара ши экскаватор некъа тӀе хьалакхаьчна ала мегар ду-кх. Эцу гула тахана хьал ма-дирзина хьалабойла кхарш. Ноябрь беттан 26-гӀа де ду, делкъа хуьлуш йолу вайн. Меттиг чуьра хьаладевлла-кх тхо хӀинца, техника а эцна. ДӀогара лаха чу а диссина, цхьа йозанаш яздина долу тӀулг болчуьнга. Цу меттигахь тхаьш баьккхинчу некъан дуьхьал даха. Дуьххьара боккхуш цига дӀа хӀунда ца баьккхира аьлла, хаттар кхолладало, дера ца баьккхира. Цига 100, 150 метр чу дахча, аса лома пена тӀе тхаьш нисло дела. ХӀинца и хада беш Ӏахаийна цигара, цхьа 30 метр сов эккхаш. ХӀинца йо меттигаш дӀа тӀедахча, Дала мукъалахь, цу тӀе хьаладовлур ду тхо. Хьаладовлучул тӀаьхьа цхьа жимма кхин меттиг ахьа а хаеш, цхьа жимма шор еш тӀехь болх бина, тӀаккха вукху агӀор. Цхьа 400 метр сов иштта дӀабаьккхина бу вукху агӀора а некъ, Миндер-Юха йолчу агӀор. Цига дӀадуьйлур ду-кх, Дала мукъ лахь, цигахь йисина кийсак чекхйоккхур ю-кх. И догӀа дохкуш дара вай тӀаьххьара цхьана шина баттахь и меттиг ахьа а еш. 130 метр сов эккхаш ахьа хаийна вай. ХӀинца тахана 6, ноябрь беттан 26-гӀа де ду вайна. Техника накх тӀехула хьаялаеш ю, хӀинца тӀекхача герга ю и вайна. ХӀокхуза. ХӀинца йо меттигашкахула дуьхьал тӀедаха дагахь ду-кх тхо. И догӀа баьккхинчу некъана. ЧолгӀа меттиг ю хӀара вуно чӀогӀа. Делахь, алхьамдулиллахӀ, дегӀа довлур ду аьлла хеташ ву со вай кхуш, тӀедалур ду аьлла хеташ. Дала дайтинарг дийр ду, Дала мукъ лахь. ХӀара йозанаш долу тӀулгаш долчохь ду-кх.